ฮัลโหลสวัสดีค่ะเคียร่านะคะในวันศุกร์วันนี้นะคะเรามีไลฟ์ดีๆอีกไลฟ์หนึ่งค่ะที่จะเป็นการเตรียมตัวนะคะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มสกิลนะคะที่เรียกว่าเป็นทักษะจริงๆนะคะสามารถที่จะเรียนรู้และลงมือทำงานได้ทันทีเลยนะคะรวมทั้งกันที่เราได้ฝึกงานหรือทำงานในระหว่างเรียนด้วยนะคะก็เรียกว่านิวซีแลนด์มีสถาบันที่เหมาะนะคะกับน้องๆหรือว่าคนที่สนใจในกลุ่มนี้เลยนะคะมีทั้งหลักสูตรระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวด้วยนะคะไปจนถึงน้องๆที่เรียนมัธยมอยู่สามารถที่จะเรียนต่อในหลักสูตรที่สูงขึ้นไปนะคะระดับปริญญาตรีหรือปริญญาโทเลยนะคะสำหรับคนทำงานแล้วค่ะก็สามารถที่จะมาเสริมสกิลนะคะหรือว่าทักษะระยะสั้นนะคะเป็น Certificate Diploma ก็ได้วันนี้นะคะมีคุณครูนะคะที่เรียกว่าเราสื่อสารกันถึงนิวซีแลนด์เลยนะคะที่จะมาคุยให้พวกเราฟังและก็มีข่าวดีนะคะเนื่องจากว่าเราครบรอบ20 ปีนะคะก็ได้มีทุนการศึกษามอบให้ด้วยสำหรับคนที่เรียกว่าเรียนภาษานะคะแล้วสามารถที่จะเรียนต่อในหลักสูตรของสถาบันนี้ก็เหมือนกับว่าได้เรียนภาษาฟรีไปเลยนะคะมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันค่ะ so please welcome Elisa from Whitecliffe from New Zealand สวัสดีค่ะ hello Hello, John. How are you? Thank you so much for the invitation and I guess the introduction of this live. It's my pleasure to be here. Thank you so much for your time as well. And I think it's kind of like winter in New Zealand, right? Yes, it's winter. I wish I would be in Thailand enjoying a nice weather. This year it has been very, very cold in New Zealand, or that's for me. But everyone told me that this winter is okay. I think it's just me that is feeling very cold. But yeah, I think that New Zealand is a beautiful place where you can do different activities no matter which season we're in, and you can do a lot of stuff in winter as well, like students who like skiing, for example, they like going to the mountains to go and see the snow. Traveling is a big thing in New Zealand during winter because you can see beautiful landscapes, different places where some movies were filmed, like Lord of the Rings and Narnia and Hobbiton. So it's really cool. It's a nice place where to go around. Yeah, really. I myself really looking forward to visiting Auckland again. Always welcome to come. Okay, so shall we start? Yes. To learn more about Whitecliffe? Of course. I have a presentation to share, and I hope everyone can see my presentation and my screen now. So I would like to start saying kia ora, welcome to New Zealand, which is how we welcome everyone, because that's New Zealand. New Zealand always offers that warm welcoming to international students, and I think that one of the greatest things that I can say is that I'm originally from Colombia. So I know that our culture is pretty similar in many things, but I have to say that you have the best food ever. I love all the Thai food. So yeah, we are very similar. We like, we are very friendly, just like you. And I really like looking after all the Thai students because they are always very polite and they get along very well with all Brazilians, Colombians, and South Americans in general. So I would like to start with a short video about New Zealand, so you can have an idea of what New Zealand is, what New Zealand can offer as a destination, and what kind of things you are missing out of not being here already. เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอเกี่ยวกับนิวซีแลนด์กันนิดนึงนะคะถ้าท่านไหนมีคำถามอะไรนะคะสามารถที่จะส่งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวทีมงานเราจะส่งมาให้ถามกับอาจารย์ได้นะคะ Okay. It seems that no sound, Elisa. Oh, it doesn't. But that's okay. Yeah, it's just some music.
I think now I can do it. Okay, that's good. Wow, that's a lot of activity. A lot of I was at the challenge. What I like about New Zealand is that New Zealandอยู่ทางบ้านเคยไปนิวซีแลนด์แล้วลองส่งเข้ามาทักทายกันนิดนึงนะคะเคยไปที่ไหนในนี้หรือเปล่าในวิดีโอAll right, so as you could see, everyone, that's what New Zealand offers, and it's pure, green, calm, relaxed, and has beautiful beaches where we could go and enjoy during summertime and do different activities. Yeah. So I've got some few things about New Zealand, and I think that is important to mention that New Zealand is a small country. It's divided by 2 islands, but New Zealand is a country where always welcome everyone. So you won't feel uncomfortable, you won't feel strange, because there are so many people from different countries, especially from Thailand. We have many Thai students or people who are around the street, food as well. So you're kind of lucky to have all of that, because I don't have any restaurant from my country, so I'm not that lucky. And the population 5.12 million. The weather is really cool. It's something that you can handle. We have the 4 seasons. The lowest temperature is -4, and it could reach until 28 degrees in summertime. The capital is Wellington, and some of the important cities Auckland, Wellington, and Christchurch. Okay, I may speak briefly in Thai. นิวซีแลนด์นะคะเป็นประเทศที่แบ่งออกเป็น2เกาะนะคะประชากรก็ประมาณสัก5 ล้านคนนะคะในประเทศนี้แล้วก็เมืองหลวงคือเวลลิงตันนะคะเมืองหลักๆก็จะเป็น Auckland, Christchurch, Wellington นี่เองค่ะ Thank you. And here some important things that it's important for you to know, that the Kiwi word has different meanings. So
It means a bird, it means like an animal, it means a person, and also the fruit. It's a perfect landscape for many movies like Narnia, Lord of the Rings, and Hobbit. And something very funny is that we have more sheep than people. For every person we have in New Zealand, there are 10 sheep in New Zealand. So it's very interesting. And of course, if you don't know, Auckland was categorized as best quality city in the world. So the quality of life in New Zealand is really high, especially in Auckland. It's the 10th happiest country, and 30% of New Zealand is natural reserve. โอเคสำหรับนิวซีแลนด์นะคะก็เรียกว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะเป็นประเทศที่หลังที่เราเห็นในวิดีโอเนาะมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็มีกิจกรรมที่เยอะมากเลยนะคะรวมทั้งในเรื่องของเมืองนะคะเมืองที่ตั้งของสถาบันนี้ค่ะคือโอ๊คแลนด์นะคะก็เป็นเมืองที่มีคุณภาพชีวิตที่สูงนะคะน่าอยู่ทีเดียวแล้วก็รวมไปทั้งหนังต่างๆนะคะที่มาใช้การถ่ายทำที่ประเทศนิวซีแลนด์ก็โชว์ให้เราเห็นแล้วนะคะว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศที่สวยงามสงบแค่ไหนค่ะYes. All right. So now it's the time to say why New Zealand. I think New Zealand really took my heart. I came as an international student. So I've been from student to a New Zealand resident. I've been through all the process. I know all the challenges that maybe you won't feel comfortable to come to New Zealand because, you know, it's a big move. But New Zealand is a great country where they welcome everyone. The education system is well recognized around the world for their unique techniques and innovation, the way that they teach to the students. Most of the programs in New Zealand, they are practical, so they are hands-on. They want to make sure the students will find a job once they complete. New Zealand has been ranked as one of the safest countries in the world. The job opportunities in New Zealand are great. Everyone is looking for people right now to work in different industries. The employment rate is 3.3%. The life quality is amazing. We've got opportunities to work 20 hours per week while you are studying. If you are studying English, 14 weeks or more, you have the option to study to work 20 hours a week. And if you are studying higher education programs, you can study 20 hours per week. And during holidays, you can work full time. Okay, cool. So อันนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นข้อดีเลยของการไปเรียนที่นิวซีแลนด์นะคะคือจริงๆอาจารย์อลิซาเนี่ยเป็นคนที่มาจากประเทศอื่นนะคะก็คือมาจากโคลัมเบียนะคะแต่เริ่มมาเป็นทั้งนักเรียนนะคะก็คือเขารู้ความรู้สึกของการเป็นนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนที่นิวซีแลนด์เลยแล้วก็จนปัจจุบันก็คือเป็นคนนิวซีแลนด์ได้สัญชาติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็เรียกว่านิวซีแลนด์มีข้อดีต่างๆมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดนะคะแล้วก็เรียกว่ามีการจ้างงานสูงนะคะมีสามารถทำงานระหว่างเรียนได้ด้วย20ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะหรือว่าในช่วงของการปิดเทอมนะคะก็สามารถทำงานได้เยอะกว่าเดิมด้วยนะคะ Thank you And here I've got some visa requirements, but I highly recommend you to approach New Zealand Study Thailand, who are those ones who will help you and guide you during the whole process. So you must have a valid passport, you must have an acceptance letter from the educational institution, you must have paid the course, you should have funds, living costs while you are staying in New Zealand. You need to prove that money, but it doesn't mean you're going to spend all the money. You must have a round trip air ticket, or at least the money to support that you have enough funds. Medical exams, if you are coming for 24 weeks or more, you need to do the x-ray or medical check. And very important, the medical insurance during the time of the visa, it is something mandatory. And it's something that it's very important to mention that the student visa fee is one of the cheapest right now. If I compare to Australia, Australia is a bit more expensive. The New Zealand student visa fee is way cheaper and more affordable for all of you.
And Insa study will look after you about this นะคะ สำหรับวีซ่านักเรียนนะคะเดี๋ยวมีทีมงาน Insa study ช่วยดูแลให้กันเป็น case by case เลยค่ะ Here we have the education system in New Zealand. So it's divided by levels. We have from level 4 until level 9. So level 4 and until level 6 are certificates, diplomas, or vocationals. Those ones who want to study for a shorter period and they want to study 6 months, a year, a specific topic. Then we have level 5 to level 7 that belongs to diploma programs or vocationals. Then we have level 7, which is the bachelor degree for 3 years. When someone study a bachelor for 3 years, they will get a post-study visa of 3 years. So you are investing 3 years to get in total 6 years to stay in New Zealand, which is a great opportunity. We have the postgraduate, which is the level 8, and then level 9 master's programs. If you study master programs, you will also get a 3 years post-study visa. The best part of this is that every qualification is giving points to students who complete these programs for the residency. So the real pathway to get to the residency is through education, because this will help you and it will facilitate the way to reach your goal if your goal is to get the residency. In total, you need 6 points to apply for the residency. This is according to immigration. If you study a master program, you will get 5 points. But if you study a bachelor degree, you will get 3 points. How to get the rest of the points? Through experience, age, salary, and industry where you are working. และนี่นะก็จะเป็นหน้าตาของการบอกเลเวลนะคะเวลาที่เราเข้าไปดูหลักสูตรต่างๆนะคะอันนี้สำคัญทุกๆสถาบันในนิวซีแลนด์นะคะเวลาเราดูว่าเซอร์อันนี้เนี่ยเซอร์ติฟิเคตอันนี้เนี่ยมันเลเวลไหนมันก็จะบ่งบอกนะคะถึงเลเวลของการศึกษาของในนิวซีแลนด์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูง่ายๆนะคะเซอร์ติฟิเคตดิพโลมาเนี่ยมันก็อยู่ระหว่างเลเวล4 ถึง 7ถ้าเป็นระดับปริญญาตรีก็7นะคะแล้วก็8เป็นตรงกลางนะคะแล้วก็9คือปริญญาโทสำหรับคนที่เรียนปริญญาตรีนะคะเรียนประมาณ3 ปีจบแล้วก็จะได้อนุญาตให้ทำงานในนิวซีแลนด์ได้3 ปีนะคะแล้วก็ในส่วนของปริญญาโทเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีตัวนี้ที่เขาเรียกว่า post study work visa ให้ด้วยค่ะ Thank you Now I'm gonna talk about the 2 schools where I work, Skill New Zealand and Whitecliffe. I will start with Skill New Zealand. So Skill New Zealand is a category 1 school. We have high quality education. We have industry connections, and our campus is in Manukau. So Manukau is cheaper to live, to find a house. It's better for the students. It's easy to find a job, and it's closer to the train station, bus station, and shopping malls. Why Manukau? Because the cost of living is lower. You are close to bus station, like I mentioned before, and it's about 20 minutes drive to the city center and 10 minutes to the airport. The programs we offer, we have the English pathway, academic pathway, and the healthcare program. So English pathway is for those students who are looking for a certification of English and they feel a little bit stressed about taking the IELTS, Pearson, or any international test. If you have a decent level of English, if you can keep a conversation and you are looking for a higher education program to study overseas, this is the right program for you if you are looking for a New Zealand qualification. So this program is for 18 weeks, 18 to 20 weeks, and you will finish with the opportunity to get the certificate and go straight away to any bachelor, postgraduate, or master.
the best things of this is that we have a special price for Thai market, for Thai students. We want to support you financially, and that's why we're offering a partial scholarship of 1,500, which means that the program is it's now for an affordable price of $5,000 only for Thai students to complete and get a certificate and then go to any higher education program. You must take an internal test to access to this certificate, but it's totally free, the internal test. ในส่วนแรกนะคะก็อาจารย์แนะนำนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนภาษาค่ะอันนี้ก็เป็นด่านแรกนะคะสำหรับน้องๆคนไทยนะคะหรือว่าคนที่สนใจอยู่นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่มี IELTS ที่ถึงเข้าเรียนที่สถาบัน Whitecliffe ได้โดยตรงนะคะก็จะมีสถาบันชื่อ Skill NZ นะคะตัวนี้จะมีการสอนภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตัวหลักที่จะเป็นตัวใช้เข้าเรียนต่อนะคะก็จะเป็น NZ Cell ที่เราเรียกกันสั้นๆนะคะซึ่งตัวนี้ใช้เวลา 18-20 สัปดาห์นะคะก็มี requirement ตามที่เห็นหน้าจอเลยนะคะก็จะต้องมี IELTS เบื้องต้นนะคะหรือว่าเราสามารถที่จะทำ internal test นะคะตรงนี้ก็สามารถติดต่อทีมงานมาได้เลยนะคะ NSAT Study เราก็จะมีทีมงานช่วยดูแลนะคะให้คำแนะนำแล้วก็ข้อมูลต่างๆสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะยังไงเดี๋ยวให้แอดมินช่วยแจ้งไลน์ OA ของเราให้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะสำหรับคนที่เข้าเรียนนะคะในหลักสูตรภาษาอังกฤษและเรียนต่อที่สถาบัน Whitecliffe ค่ะตอนนี้เราก็ร่วมฉลองกันนะคะได้มีทุนการศึกษานะคะเรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนที่ภาษาอังกฤษแล้วเข้าเรียนต่อหลักสูตรมาโดยหลักของของ Whitecliffe เนี่ยนะคะก็จะได้ส่วนลดไปนะคะก็เรียกว่าเหมือนกับว่าจะได้เรียนค่าเรียนภาษาฟรีเลยทีเดียวค่ะ Thank you And now we have a very attractive program that is a level 4 program. It's a certificate program for those ones who are looking for an option, an opportunity to migrate to New Zealand. I think this is a really cool and great option for them. Why? Because you will have practical hours included in the program. And these hours can be paid hours, paid internship, if you meet the requirements. One of the requirements is to have a driver's license. So what's about this program? This program is basically designed for someone who wants to work in the healthcare industry. If you have passion for looking after old people, helping people with disabilities, this is the great opportunity for you. You got paid internships and also the opportunity to probably get a work visa after completing this course. Why is that? Because this profession is in the green list. So after 2 years of working in the same industry, you will get the residency straight away. What's the minimum pay? The minimum pay for this program is $28.50. And this is legal. By law, legally, you will get this amount of money. Oh, great. สำหรับโปรแกรมนี้นะคะก็เรียกว่าในปัจจุบันนะคะอยู่ในยุคของสังคมผู้สูงวัยที่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็มีความต้องการนะคะคนที่ทำงานด้านนี้นะคะก็เรียกว่าเป็น Certificate ด้าน Health and Well-being นะคะตรงนี้เนี่ยในหลักสูตรเองนะคะก็จะมีช่วงเวลาของการได้ฝึกงาน Internship ซึ่งได้เงินด้วยนะคะในระหว่างที่เราฝึกงานถ้าใครสนใจตัวนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นงานที่น่าสนใจและเมื่อเราเรียนจบนะคะได้งานทำนะคะในส่วนนี้ก็จะอยู่ใน Green List ด้วยซึ่งจะเป็นแนวทางที่ทำให้เราสามารถที่จะapply ในเรื่องของวีซ่าอื่นๆต่อไปในนิวซีแลนด์ด้วยค่ะ Perfect. And now I'm going to talk about Whitecliffe, and I would like to start by saying that according to the latest research, around 85% of the international graduates found a job in their professional career within 12 months after graduation. So this is a very high percentage where the students
have found a job and they are already working and planning to apply for the residency. และต่อไปเราจะมาคุยกันถึงสถาบันไวท์คลิฟแล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่นี่เองนะคะมากสูงสุดถึง 85% เนี่ยสามารถที่จะเรียนจบแล้วก็ได้งานตรงสายที่เรียนนะคะภายใน 12 เดือนด้วยค่ะ Okay, so why Whitecliffe? We are Category 1 school. We are a private institution, but we are a domestic student focus, which means that out of 100% of students that we currently have, 96% are New Zealanders or people who have residency. So the strong connections we have in the industry, the experience that we have teaching students, and we've got more than 1,500 students in our campuses. So I have a video of what we offer in general, so you can have an idea of the programs that we offer. Creativity is curious. Innovation is brave, and both are needed to create meaningful change. Everyone has a vision that is uniquely theirs, a lens through which they see the world, interpret the world, and in turn, help shape the world. At Whitecliffe, we nurture that vision, and we equip you with the skills, techniques, and methods to make your vision a reality. Studying at Whitecliffe will help you become a standout thinker, innovator, and collaborator. Turn your talents into a lifelong career and truly explore what you're capable of. Learn to think creatively, critically, take risks, and develop advanced skills. Through these skills, you'll make valuable contributions and connections in the industries and communities you choose to work and live in. At Whitecliffe, we encourage you to be brave and think deeply so you can join the next generation of thinkers, doers, creatives, artists, design innovators, technologists, therapists, and leaders. Cultivate your talents, build new skills, and create meaningful change. Study at Whitecliffe. So that gives you an idea of what kind of programs we are offering. We are really focused on technology, innovation, fashion, arts, and design. So we have very strong focus on creativity, and that's what we want to explore with the international students. We have a strong community exposure. We have a very strong connection with different companies where they will help students to find a job and complete the practical hours that you will have to complete before graduating. We have scholarships available for Thai students, which is really good. We have a student and job support during the whole journey. And like I mentioned before, we have practical hours and our qualifications are recognized internationally. ค่ะสำหรับสถาบันนี้นะคะก็เรียกว่ามีหลักสูตรนะคะตัวหลักเลยเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี innovation นะคะแฟชั่นสายแฟชั่นตอนนี้มีนักเรียนไทยเรียนที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ด้านอาร์ตด้านดีไซน์นะคะรวมถึงทุนการศึกษาที่มีให้นักเรียนที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยค่ะการเรียนที่นี่เนี่ยจะเรียนแบบฝึกทำงานจริงนะคะแล้วก็เรียกว่าเขามีคอนเน็กชันหรือว่าสามารถที่จะทำให้เราได้ฝึกงานได้มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนั้นๆที่เรากำลังเรียนอยู่ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงทักษะต่างๆที่จะได้ออกไปพร้อมใช้งานเลย Thank you. We have 3 different campuses. So we are a big school and we are located in Auckland, Wellington, and Christchurch. And if you ask me why Auckland, it's because Auckland is the biggest city right now in New Zealand. It's a fast-growing economy. It's the 3rd one in the world for great quality of life.
It's the largest city in New Zealand. Most of the people of New Zealand live in Auckland, and you have different activities to go around. You can go to the mountain, you can go to the beach, you can go and do hiking, you can go to any winery, you can have a lot of activities in Auckland. สำหรับที่นี่มี3แคมปัสด้วยกันนะคะเมื่อกี้ก็พูดถึงไปโอ๊คแลนด์ค่ะ While Wellington is the capital, it has a lot of artistic vibes. So if you are into the creativity industry and you're really into exploring this field, I highly recommend you to study in Wellington. Wellington has a lot of bars, a lot of restaurants, a lot of activities, and it's around a lot of universities as well. So you will feel like there is a student hub and you won't feel uncomfortable that you are the only student because you are around so many international students as well. อันนี้ก็จะเป็นเมืองนิวซีแลนด์ค่ะ Wellington and the last one and why Christchurch? It's inspiring, innovative, it's an international student hub, and it has an amazing landscape. In one side, you will have beautiful beaches, and the other side, you will have beautiful mountains to go there and ski and do hiking. So New Zealand, wherever you go, you will find a lot of opportunities to explore, to enjoy the country, and for a very cheap or free. Because you don't need to pay to go to do any hiking. You don't need to pay to go to any natural reserve. Most of the things and activities are actually completely free. And now I'm going to talk about the faculties and the programs that we offer. So we have 4 schools. The first one is information technology. That is very important nowadays since we have a lot of technology going on around us. We have design innovation, we have fashion and sustainability, and we have fine arts. So I just want to show a short video of our school, and you can have an idea how our facility looks like and what you're going to have once you come to New Zealand.
So as you could see, we have a lot of resources to offer to international students. We have very nice facilities. We are a big campus, and we are waiting and looking forward to having all the Thai students joining our programs. So we have the Information Technology School, which is a Bachelor of Applied Information Technology and Master of Technology. So the Bachelor of Information Technology, it's for 3 years. This program will give you the option to have a post-study visa once you complete this program. So you will get a 3 years post-study visa. Why to study this program? This is an accredited program. We are recognized internationally. We have 2 specializations that are in the short list, so it will help you to find a job way easier than any other program. Our 2 specializations are network engineering and security, software and web development. This is a hands-on program because the students will have to complete 400 hours as part of the project. ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักสูตรของที่นี่กันบ้างนะคะอันนี้ก็เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสนะคะในการที่เรียนเราก็จะได้โอกาสที่มีวีซ่าทำงานต่อนะคะและเรื่องของราคาค่าเรียนนะคะเรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะจะแตกต่างกับระดับของมหาวิทยาลัยนะคะถ้ามาเรียนที่นี่ค่าเรียนปีละ 18,000 เหรียญนะคะแล้วก็รวมทั้งที่นี่ค่ะสามารถที่จะเรียนแล้วก็ฝึกนะคะทักษะแบบว่าทำงานได้จริงเลยค่ะ Then we have a Master of Information Technology for those ones who have completed the bachelor or who have experience in the industry. We are offering this program with 2 specializations. One is cybersecurity and data science. This program is in high demand as well in New Zealand. And then you will get a 3 years post-study visa once you complete this program. We have scholarship available for all of you if you are interested in doing English plus master program. Because once you complete the English program, we will deduct that money from the English program to the master program. So I wanted to show as well a slide where you can see the salaries. So it's important that you are studying something where you will earn money as well. So for anyone who finished the bachelor program, which is the level 7, the minimum pay per year is 80,000 New Zealand dollars. And if you are completing any master, it could be from 90,000 New Zealand dollars or higher. อันนี้เป็น Here mute. sorry อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับปริญญาโทด้าน IT เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไปนะคะก็เรียนกันประมาณปีครึ่งนะคะด้วยค่าเรียนเพียง 36,000 เหรียญแต่ว่าถ้าเราไปเรียนภาษาอังกฤษก่อนนะคะสามารถที่จะเอาค่าเรียนภาษาเนี่ยมาลดในส่วนของค่าเรียนปริญญาโทได้ด้วยนะคะอันนั้นพาร์ทแรกแล้วนะคะแล้วก็พาร์ทที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเรียนคอร์สปโทเมื่อสักครู่นะคะสามารถที่จะออกมาทำงานในหลักสูตรที่เขาเรียกว่ามีความต้องการในการทำงานในโลกปัจจุบันเลยนะคะมาดูตัวอย่างของเงินเดือนรายได้นะคะในด้านของเทคโนโลยีกันบ้างปีหนึ่งอย่างถ้าเราเรียนจบนะคะจากปโทเมื่อสักครู่ค่ะต่ำๆนะคะปีหนึ่งน่าจะสามารถหารายได้80,000 เหรียญต่อปีนะคะซึ่งถ้าคร่าวๆนะคะประมาณ100,000 เหรียญนี้ก็คูณด้วยประมาณ22 บาทเข้าไปก็2 ล้านกว่าบาทนะคะต่อปีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะคะที่เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะคะในการลงทุนเรียนระดับหนึ่งแล้วสามารถที่จะทำงานต่อในได้รายได้ที่สูงขึ้นไปค่ะ Now we have the School of Design and Innovation, we have the Bachelor of Design and Digital Media, and we have the Master of Creative Enterprise and Innovation.
So why to study our Bachelor of Design and Digital Media? We have a strong focus on virtual reality, artificial reality. We are not only focused as a graphic design, the traditional way, we are more focused how to implement the technology into the creativity area. So you will learn a little bit of coding, programming, and how to use these tools to create and to become a successful modern graphic design. This program is for 3 years, and you will have to complete some practical hours as well to complete the program. So we won't give you the practical hours, but we have a department who helps the students to find these practical hours, so you will get the experience and you will be ready to the industry to work. อันนี้เป็นหลักสูตรนะคะที่หลายคนที่ชอบด้านดีไซน์นะคะน่าจะสนใจค่ะไม่ว่าเราจะเรียนจากหลักสูตรมัธยมเมืองไทยหรือว่าที่นิวซีแลนด์นะคะสามารถเข้าเรียน Bachelor Degree ในด้านนี้ได้เลยค่ะ And now we have a very cool school, which is the School of Fine Arts. You will have a Bachelor of Fine Arts, which is focused on drawing, painting, photography, videography. If you are really after all this creativity area, this is the really cool option for you. You will have your own studio, your own space where you can start painting, where you can create your artwork. And also, as part of the course, you will have to complete a project where at the end of the course, you need to participate in the exhibition. So we have our own gallery where we invite famous artists and they will come and judge your artwork. ค่ะสำหรับ Bachelor of Fine Arts นะคะสำหรับใครที่ชอบลงมือนะคะทำศิลปะแบบดั้งเดิมจริงจังนะคะหรือจะเป็นการถ่ายภาพหรืออะไรก็ตามนะคะหรืออยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็สามารถที่จะเรียนรู้ในหลักสูตรนี้แล้วก็ออกไปตามแพชชั่นของตัวเองได้เลยค่ะ And then we have the Bachelor of Fashion Sustainability. So for those ones who are looking for a program to study fashion, New Zealand, Whitecliffe is one of the best options. We are the strongest school in terms of fashion. We are the owners and those ones who organize the New Zealand Fashion Week. So the students who study a fashion program with us will have the opportunity to be part of the project of the New Zealand Fashion Week and meet designers from Europe, from Canada, from Australia, and from New Zealand. So this is a great opportunity. Our program has a focus on sustainability. So we have our own garden where we use natural resources and we help the environment to create the clothes. แล้วก็ที่นี่นะคะอย่างที่เราเห็น facility ของเขาไปเนอะมีความเป็นแบบแฟชั่นดีไซน์ที่เยอะมากๆนะคะแล้วโดยเฉพาะเรื่องของ sustainable นะคะ sustainability เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะความยั่งยืนนะคะของปัจจุบันก็เรียกว่าทุกอุตสาหกรรมนะคะให้ความสำคัญรวมถึงด้านการออกแบบแฟชั่นด้วยนะคะแล้วก็มีน้องๆนักเรียนไทยที่สนใจเรียนด้านนี้อยู่พอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจด้านนี้อยู่ที่นี่เรียกว่าก็เป็นมืออาชีพเลยค่ะ And we have our Bachelor of Jewellery and Design. The cool part of this program is that one of the teachers is the designer of the rings for the Lord of the Rings, the movie. So you have someone who has a lot of experience teaching this program. This industry is in high demand, is developing. Actually, they're really looking for people who can work in the jewelry industry. So it's a good opportunity for those ones who like creating jewelry. This program is for 3 years and it is one of the cheapest programs that we have at the moment with the scholarship already applied. So I invite you to contact New Zealand Study Thailand to get to know all the promotions, scholarships, and prizes that we have for Thai students.
และเรียกว่าคอร์สนี้นะคะอาจจะเหมาะกับน้องๆเด็กไทยอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะเรียนปริญญาตรีที่มัน เจาะจงไปเลยนะคะเกี่ยวกับการทำจิวเวลรี่นะคะโดยเรียนกับคุณครูทีมงานที่มีประสบการณ์ด้านนี้นะคะอย่างเช่นที่เราเห็นในหนังภาพยนตร์นะคะ Lord of the Rings นะคะการออกแบบแหวน ที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องนะคะก็เป็นคุณครูที่มีประสบการณ์นะคะในด้านนี้ในอุตสาหกรรมจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะเรียกว่าที่นี่เป็นมืออาชีพเลยนะคะใครสนใจจิวเวลรี่อยู่ต้องที่นี่เลยค่ะ And the admissions process, so this is very important for you to know. You need a completed application form, a copy of the passport, academic and work experience documents if you are applying for any master, and if you are applying for a bachelor degree, because we are not a university, if you don't have a year 13, it's not a problem. You can be accepted. And if you are planning to study our creative programs, you must have a portfolio. So don't worry about all the interviews and the admissions process because I'm here to help you. I'm here to build that portfolio so you can be accepted in our programs. And of course, New Zealand Study Thailand will help you and guide you with all the admissions process. แล้วก็มาถึงในเรื่องของการรับเข้านะคะหลังจากฟังหลักสูตรมาแล้วนะคะเราคิดว่าเราอยากจะเรียนที่นี่ละนะคะยังไงง่ายที่สุดเลยนะคะติดต่อทีมงาน Insight Study ของเรานะคะก็สอบถามได้เลยว่าเราอยากจะเรียนคอร์สไหนยังไงนะคะเรามีอะไร IELTS GPA transcript อะไรเท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องการอะไรบ้างนะคะหรือว่าจะต้องเรียนภาษาก่อนไหมสามารถติดต่อทีมงานได้เลยค่ะAnd scholarships. This is the best part for everyone. We are celebrating the 20th anniversary of New Zealand Study Thailand. And that's why we have decided to give some scholarship to students who are interested in studying at Whitecliffe. Very important, we must receive the application this year. So please, please, please sign up as soon as possible. Even if you are studying next year, it's important to have our enrollment and application this year. So the Bachelor's of Creativity, you will have $4,000 off discount New Zealand dollars. This is a really cool promotion. And the pathway program, you have 1,500 as a discount. In total, the program will be 5,000 New Zealand dollars. And like I mentioned before, one of our biggest promotions and scholarships we currently have is a full scholarship of the New Zealand Certificate of English academic program if you continue any of the programs with Whitecliffe. และนี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดนะคะของการ Facebook Live ของเราในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของทุนการศึกษานั่นเองนะคะเรียกว่าค่าเรียนที่น่าสนใจแล้วเนี่ยก็ยังมีทุนให้อีกด้วยนะคะในส่วนของ Bachelor หรือปริญญาตรีเกี่ยวกับ Creativity ต่างๆนะคะก็สามารถที่จะได้ลดไปเลย 4,000 เหรียญนะคะแล้วก็รวมถึงหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะที่จะเป็นผัดเวมาเรียนต่อในหลักสูตรหลักของที่ไวท์คลิฟนะคะมูลค่า 1,500 เหรียญและทุนเต็มจำนวนเลยนะคะสำหรับค่าเรียนภาษา CEL นะคะถ้าเกิดว่านักเรียนจบที่ Skill NZ ด้วยภาษาและผ่านเข้าเรียน Whitecliffe นะคะก็สามารถที่จะนำค่าเรียนนั้นมาเป็นส่วนลดของหลักสูตรที่ Whitecliffe ได้เลยนะคะเรียกว่าตรงนี้คุ้มค่ามากๆเป็นทุนที่เขาบอกว่าไม่เคยให้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังลังเลตัดสินใจนะคะอยากให้ตัดสินใจเลยค่ะแล้วก็สมัครเรียนปีนี้เพื่อที่จะไปเรียนปีหน้าได้ค่ะ Thank you very much for your kind words. And I hope everything was useful, and I'm really looking forward to having students on board with Whitecliffe and helping them during all the process. Yes, and Elisa, before we finish, we got some questions from prospective students and parents. And if anyone interested in kind of like fine arts,
for the Bachelor of Fine Arts, do they need Yes. to have the portfolio? Yes, so they must have a portfolio, but if the student doesn't have a proper portfolio, we also have certificates or diplomas. These certificates is for 6 months, and the student will be able to build that portfolio and then move to the bachelor degree. So we also have the resources and the options for the students who don't have a portfolio at all. Okay, that's great นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะจะเรียนอย่างเช่นยกตัวอย่างด้าน Fine Arts นะคะหรือว่าด้านอาร์ตต่างๆแล้วไม่มีพอร์ตโฟลิโอหรือผลงานด้านศิลปะนั้นๆมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็แนะนำในหลักสูตรของCertificate ใบประกาศนียบัตรด้านนั้นๆนะคะซึ่งอาจจะใช้เวลาสักประมาณ6 เดือนนะคะเพื่อที่จะทำพอร์ตหรือผลงานนะคะในการที่จะเรียนต่อในอนาคตนั่นเองค่ะOkay, that's great. Thank you so much for that suggestion. And there's a question about the living cost in New Zealand. Yes. Yes, so how much do they need to prepare for the living cost each year or each course? Okay, so according to immigration, the student will have to prove 1,670 New Zealand dollars. But I would say that if a student is coming to study to New Zealand, you might be spending around 1,250. So it's not the total amount that actually immigration is saying. It depends on how the student wants to live, but of course, I think that you can find more affordable prices and reduce that living cost. Okay, that's per month. Yeah, that's per month. โอเคสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่านอกจากค่าเรียนนะคะที่เราเห็นไปแล้วนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายกินอยู่นะคะปัจจุบันที่นั่นนะคะต้องเตรียมไว้สักเท่าไหร่ก็เรียกว่าถ้าตาม immigration หรือว่าเวลาที่เรายื่นวีซ่าเนี่ยเขาแนะนำก็คือ 1,600 กว่าเหรียญต่อเดือนแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของแต่ละบุคคลอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,200 กว่านะคะก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะคะแต่นอกเหนือไปจากนั้นเราสามารถที่จะทำพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนได้ด้วยนะคะ so maybe working as a part-time job can help with that living cost. Oh yes, definitely. With the 20 hours the student can work, they can survive very easy. Very easy. They can live with those 20 hours per week. Okay, thank you. And about the accommodation when Yes. they study at your school. So we have a partnership with some companies. Yes. They provide homestay so the students can live with the family. We also have student accommodation places that it could be similar to a hostel, or if the students wants to just live with other students sharing their room just to reduce some costs. And then the students, once they are here, they find their own accommodation. So they find their own room, or they're with friends, they rent an apartment and things like that. Okay, thank you. So for the homestay, it can be any age of student. Yes. Okay, but if they are, so for the minimum age that you accept for the main programs. So must be 18 years or plus. Yeah. Okay, so at least they need to be 18 years old. 18 years old. Although yeah. the bachelor degree. The bachelor degree, yes. โอเคเพราะฉะนั้นสำหรับที่พักที่นี่นะคะสามารถที่จะเลือกเป็นโฮมสเตย์อยู่กับครอบครัวชาวนิวซีแลนด์ก็ได้หรือจะเป็นการจัดอยู่หอพักเองนะคะใกล้ๆสถาบันหรือว่าอยู่ในเมืองนะคะหรือบางคนไปถึงแล้วสักพักก็อาจจะหาเพื่อนที่จะแชร์ห้องนะคะอยู่ด้วยกันก็ได้เช่นกันค่ะโอเคSo I think we have got a lot of information today. And thank you very much for your time, and also you are very kind offer for the scholarship for our Thai students. No, I'm really looking forward to having students here. And one very important thing for those students who are studying worldwide,
they will have $1,000 scholarship if they come to study at Whitecliffe. Wow, okay. We just want to promote education, and we want to make sure that everyone is studying, creating a meaningful change in the world. So good. Okay, so for Whitecliffe, why is Whitecliffe? I think it's very hands-on program, and students will get a lot of practical skills, and they will study with New Zealanders as well. It's very important that they will have that cultural engagement, and we also have a lot of job support department, pastoral care, and different connections with the industry. Yes, and also is very, so valuable cost. The tuition fee, if comparing with studying at university. Yes. And also you have got some scholarships. And Exactly. Also the atmosphere of studying there, most of your students are Kiwis. Exactly. And you also have the connection in industry. So I think that's the most important factors that students should choose to study at Whitecliffe. นะคะสำหรับคนที่สนใจอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรไหนๆที่เราพูดกันถึงแล้วนะคะทำไมถึงจะต้องมาเรียนที่นี่ก่อนปิดท้ายไปก็คือเรื่องของการเรียนและทำงานนะคะฝึกงานระหว่างเรียนได้ฝึกจริงๆได้สกิลที่สามารถออกไปทำงานได้จริงๆและที่สถาบันนะคะยังมีคอนเนคชันกับเขาเรียกว่าในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะก็เรียกว่าได้ทำงานตรงสายแล้วก็ค่าเรียนถ้าเทียบแล้วก็จะน่าสนใจนะคะถ้าอยู่ในระดับของปริญญาตรีโทนะคะแล้วก็ในเรื่องของบรรยากาศในการเรียนนะคะคนส่วนใหญ่ก็คือคนนิวซีแลนด์เราก็จะได้คอนเนคชันเพื่อนๆไปด้วยนะคะโอเค so thank you for today and we hope to meet again whether although in Thailand or New Zealand. Of course, and hoping to see all your students here as well. Okay. Thank you very much, and we stay in touch. Yeah, thank you, and bye-bye for today, everyone. Bye.